Mis te konkurentsieelis on Eesti Energia võrreldes? No nüüd sõltub valdkonnast, kui me räägime, noh, ütleme, ega noh, teatud mõttes üks on see kaubanduse poole võttele öelda, noh, on see positsioon, mis sa võtad, eks, et noh, ütleme, kui Eesti Energia on müüja, siis me oleme võib-olla nii-öelda ostjanõustajad, noh, et me nagu astume teisele poolele vastu, eks. Et noh, see on natukene see, kuidas sa ennast nagu turul positsioneerid ja teine on, noh, ütleme, noh, ütleme teatud määral on nagu inimeste ärid selle koha pealt, et noh, on nagu rida firmasid võib-olla, kes teevad samu asju, aga ühel hetkel, noh, sa usud, et sul on nagu see meeskond ja see tiim ja see nagu lähenemine, et sa suudad, noh, olla kiirem, paindlikum ja olla tugevam, eks. Ja noh, selgelt on, ütleme, ka elektriturg, me näeme, et noh, üsna selge, et kellelgi 100% monopoli hoida on turul hästi raske, et noh, igal juhul ükski ettevõtte ei teeninda kõiki kliente täpselt sama hästi. Et noh, et meie keskendume noh, näiteks ka elektrimüügis ja võib-olla ka nende energialahenduste osas noh, suurematele, keerulisematele, me ei suuda Eesti Energia võistada noh, puhtas jaeäris, noh, nii-öelda erakliendile müügiseks, aga noh, ütleme, meie eelis võib tulla noh, alasuks tööstusettevõtted, keerulisemad lahendused, kus noh, me integreerime nii-öelda nii-öelda majandusvaldkonna, energeetika valdkonna, võib-olla biogaasi valdkonna, põllumajanduseks, jäätmemajanduseks, noh, paneme lihtsalt kombinatsiooni kokku, kus ütleme, analoogne tiim nagu meil on võib-olla ka Eesti Energia umbes samas suurusjärgus. Tähendab, et noh, selles segmendis, noh, ütleme nüüd projekti arenduses, noh, me oleme nagu laias laastus üsna, nii-öelda selles valdkonnas üsna nagu võrdsedeks. Noh, me ei arenda põlevkivienergeetikat ja suhteliselt vähem kui tuuleenergiat. Et noh, selle koha pealt, noh, me ise näeme, noh, nii-öelda ise endal ütleme seda, et me lihtsalt selgelt igale kliendile me peame suutma tuua nagu parim lahenduse ja noh, kui selgub, et ma ei tea, Eesti Energia lahendus oli parem, noh, siis me oleme lihtsalt kehva tööd teinud või meil on midagi nagu õppida.